السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله. قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق
الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Terima kasih kami ucapkan kepada Tuan Pengerusi Majlis kita, yaitu Pak Zulkifli. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana telah mengurniakan kepada kita segala kenikmatannya untuk kita. Hinggalah akhirnya kita dapat bertemu kembali di acara kemuncak ini, yaitu acara Forum Agama. Dan setelah tadi kita semua telah menjamu selera, Kini kita pula menimba ilmu, yaitu ilmu agama kita sendiri. Dan untuk membuka majlis ini, izinkan saya membacakan sebuah pantun. Dari pagi hingga ke malam, sedapnya makan tadi rasa nak tambah. Nikmat Allah semesta alam, tuntutan kita beramal ibadah. Nah, untuk itu saudara-saudara kaum muslimin rahimakumullah, atas dasar tuntutan amal ibadah inilah, justru itu kita yang hadir pada malam ini khususnya adalah merupakan orang yang sangat-sangat beruntung. Kenapa? Karena kita meluangkan masa, waktu dan juga tenaga demi menimba ilmu agama kita dan mendengarkan tausiah daripada kedua ahli panelis kita nantinya. Mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan hidayahnya kepada kita dan memberikannya juga keberkatan di mana jua kita berada. Amin ya rabbal alamin. Baik. Izinkan saya terlebih dahulu memperkenalkan kedua panelis kita yang berbahagia pada malam ini, yaitu yang di sebelah kanan saya, yang saya hormati dan yang saya rindui juga, undangan kita daripada Malaysia, yaitu Datuk Ustaz Ismail Qamus. Assalamualaikum Ustaz. Apa khabar Ustaz? Sehat? Ustaz Ismail Qamus ini sebenarnya kalau kita dengar kata-kata orang Malaysia, trennya dipanggil sebagai Ustaz Otai. Otai itu apa? Otai itu adalah old timers. Dan sememangnya Ustaz Ismail Qamus ini merupakan asatizah yang senior di kalangan masyarakat Malaysia. Dan
sedikit keterangan tentang Ustaz Ismail Khamus. Ustaz Ismail Khamus ini selain juga beliau bergiat dalam bidang dakwah, beliau kini juga bergiat dalam bidang perubatan Islam. Betul Ustaz? Dan bidang perubatan Islam ini diberi nama sebagai Darussalam. Dan Ustaz juga merupakan pelatih ataupun guru bimbingan bagi kursus perubatan Islam itu sendiri. Justru itu jika ada sesiapa yang berminat untuk menceburi pelajaran ini, bolehlah nanti dirujuk kepada Ustaz untuk keterangan lanjutnya. Adapun di sebelah kiri saya ini Ustaz yang tidak asing lagi bagi masyarakat Singapura, yaitu Al-Fadhil Al-Ustaz Dr. Andes Ahmad Dahri. Assalamualaikum Ustaz. Apa kabar Ustaz? Jadi Ustaz ini sebenarnya selain juga guru kita, beliau ini juga merupakan ayahanda saya. Jadi beliau ini juga merupakan guru bagi kaum Singapura dan juga di rumah untuk didikan kepada anak-anaknya. Termasuklah saya ini. Jadi mudah-mudahan ini merupakan platform saya yang pertama. Mudah-mudahan ini menjadi satu platform yang baik untuk seterusnya insya-Allah. Nah, sedikit juga perkembangan tentang Ustaz Ahmad Dahri. Mungkin ramai yang sudah tahu, tapi biar saya perjelaskan sekali lagi, mungkin ada yang tidak tahu. Ustaz Ahmad Dahri ini selain beliau ini pendakwah bebas, beliau juga merupakan pembimbing bagi haji dan umrah. Dan insya-Allah nanti pada tanggal 7 Desember 2016 ini beliau juga akan berangkat bersama rombongan ke umrah. Dan sekali lagi bagi siapa yang berminat boleh juga nanti rujuk kepada kami untuk keterangan lanjutnya. Iklan. Baik para jemaah sekalian, tajuk dan topik yang akan kita perbincangkan pada malam ini memang sesuatu yang berkait rapat dalam kehidupan kita. Ianya diberi nama sebagai berakhlak mulia dan berilmu benar. Mengapakah ianya berkait rapat? Karena tidaklah seseorang itu baik kalau dia hanya mempunyai ilmu tapi tidak mempunyai akhlak. Begitu juga sebaliknya, jika dia mempunyai akhlak tapi tidak mempunyai ilmu, tidak juga dikatakan begitu baik. Jadi apakah yang baik? Yang baik itu adalah seseorang yang dapat menguasai kedua-duanya sekalian. Dan jika kita baca sejarah, sebelum datangnya Rasulullah SAW ke permukaan bumi ini, zaman itu dipanggil sebagai zaman jahiliyah. Tetapi jahiliyah ini tidaklah bermakna semata-mata bodoh ataupun tidak berilmu. Malahan mereka sendiri berilmu mengikut taraf kehidupan mereka masing-masing waktu itu. Kita baca Firaun. Firaun dengan seluruh bala tentaranya dapat membina 3 piramida yang masih berdiri teguh hingga kian, yang berdiri di Mesir. Begitu juga kita baca kabilah-kabilah Arab pada waktu itu tidak mempunyai sistem kerajaan mereka sendiri. Jadi mereka ini sememangnya orang yang berilmu, tetapi sayangnya mereka tidak berakhlak. Dan untuk itu, ilmu yang mereka perolehi itu akhirnya merusakkan kehidupan mereka sendiri. Dan untuk itu juga, di pusingan pertama ini, saya ingin mengajukan persoalan yang pertama kepada Al-Fadhil Ustaz Ismail Khamus. Ustaz, tugas utama Nabi Muhammad SAW diutuskan ke permukaan bumi ini adalah untuk menyempurnakan akhlak. Sebagaimana sabda Rasul SAW, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Sesungguhnya aku diutuskan adalah untuk menyempurnakan akhlak mulia. Nah, Ustaz, mengapakah yang utamanya bukan membawa kita kepada muslim itu atau Islam itu sendiri? Kenapakah fokus utamanya menyempurnakan akhlak mulia? Dipersilakan Ustaz, waktu dan tempat saya persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi 'allama al-Qur'an, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in tabi'in bi ihsan ila yaumil. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Saudara pengurusi yang saya muliakan, yang berbahagia, sahabat saya Ustaz Dahri selaku ahli panel yang kedua, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah.
Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam yang berbahagia ini kita dapat bersama berhimpun, beriktikaf dan berkongsi ilmu. Mudah-mudahan dirahmati Allah. Sesuai dengan pesanan Luqman Hakim kepada anaknya, wahai anakku, apabila kita bertemu mana-mana majlis yang ada menyebut nama Allah, singgahlah. Kalau rahmat turun, kita pun boleh tumpang sambung. Tetapi kalau ada mana-mana majlis yang tidak ada menyebut nama Allah, jangan singgah. Kalau musibah turun, kita pun boleh tumpang sambung. Yang kedua, dia pesan ni kepada kita, wahai anakku, kalau ada mana-mana majlis ilmu, kau singgahlah. Kalau kamu ada ilmu, bertambah ilmu. Dan kalau kau tidak ada ilmu, kau dapat ilmu. Dan yang ketiganya, kita datang ke forum ini untung. Pasal kita dapat 3. Salam, rahmat dan keberkatan. Pasal pengusi pun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengusi yang kedua pun sebut sama. Saya pun lagi sebut 3. 3 kita dapat. Salam, rahmat dan keberkatan. Boleh balik ya? Kemudian kita lihat bahawa Nabi SAW memanglah yang pertama-tama selain daripada jangan menyekutukan Allah. Di zaman itu umat Arab, bangsa Arab, tidak ada apa yang dibuat pada anak perempuannya melainkan dibunuhnya. Pasal dikatakannya anak perempuan itu menyusahkan. Anak laki-laki disimpan. Dia memang sayang anak perempuannya itu. Tapi adatnya memalukan kalau dapat anak perempuan. Memikirkan di antara malu dan sayang. Itu sebabnya dikatakan satu ketika seorang Arab bertemu Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, aku di masa jahiliah dulu, aku ada anak perempuan. Dah pun bertunang. Aku sayang anak itu sebenarnya. Tetapi satu hari, aku nak bawa anak aku itu bertemu saudara mara dia sebelum berlakunya perkahwinan. Isteri aku pun mengatakan, jangan apa-apakan anak kita itu. Aku pakaikan baju cantik-cantik dan aku bawa lah. Tetapi sampai di sebuah telaga perigi buta. Aku berhenti di situ. Anak aku rasanya macam tahu aku akan membunuh dia. Ayah, jangan apa-apakan saya, ayah. Tetapi aku pejamkan mata berapa kali. Di antara nak simpan anak itu atau aku campakkan ke pintu. Aku pejamkan mata itu beberapa kali. Kuat desakan syaitan itu. Aku angkat anak aku itu. Anak aku dah rasa dah, ayah jangan apa-apakan saya, ayah. Aku pejamkan mata lagi beberapa kali. Akhirnya aku campakkan anak itu pergi. Aku masih terngiang-ngiang di telinga aku. Ayah bunuh saya, ayah bunuh saya. Apakah hukumnya Rasulullah? Nabi berkata, kalau ada hukumnya aku bunuh engkau. Tapi hukum sudah tidak ada lagi. Itulah perangai jahat, rosaknya akhlak orang-orang Arab itu. Kita dengar pun sayu, masih rasa-rasa terbayang-bayang bagaimana anak itu mati. Ada yang dibunuh, ditanam hidup-hidup. Begitulah antara lain akhlak yang paling buruk.
Maka itu sebabnya Nabi menyebut di antara sebab mengapa Nabi diutus, innama bu'itu liutami madara akhlak. Hanya atau tidak lain dan tidak bukan, aku diutuskan melainkan membentuk akhlak yang mulia. Pasal itu sebabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam akhlaknya, kalau dibaca sejarah Nabi, tidak ada apa yang cacat celanya sallallahu alaihi wasallam. Apa saja yang dia buat, semua betul, semua akhlak yang sempurna. Contohnya, Nabi sallallahu alaihi wasallam satu hari, tiap-tiap hari Nabi lalu sebuah tempat itu, orang baling dia. Satu hari Nabi tak dibaling pula orang tu. Nabi tanya, mana orang yang baling saya tu? Dah tak baling pula hari ni. Dia orang tu sakit, Allah. Nabi pergi rumah dia, masakkan air, sapu sampah rumah dia. Terperanjat orang yang aku baling hari-hari ni, dia pula menolong aku. Akhirnya dia masuk Islam. Akhlak itu penyebabkan orang tengok cantiknya akhlak Nabi, maka dia masuk Islam. Itu di tengah dakwah bil hal, dakwah cara begitu. Tidak payah dia berdakwah dengan cara mulut, dengan akhlak. Sebab kita orang-orang Islam ini kena berakhlak yang cantik. Sebab satu orang daripada Afrika datang ke Singapura, dia masuk Islam. Saya tanya dia, bagaimana orang Islam ni? Dia kata, dia bersahabat dengan orang Islam, bersahabat baik, berniaga kereta. Tengok orang Islam itu, dia kata, tak pernah menipu, tak pernah marah, tak pernah segala-galanya. Rasa saya dia tu, apakah agama yang dia anut ini? Dia pun menganut agama Islam. Pasal akhlak. Sebabnya akhlak kita ni kena jaga betul-betul. Pasal akhlak lah menyebabkan orang rasa cintakan kepada kita dan cintakan kepada apa anutan kita. Itu sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa-apa saja orang buat pada dia, Nabi tak marah. Satu hari, satu orang tarik unta itu terkena badan orang itu, calon. Akhirnya Nabi Nabi minta maaf dan Nabi bayar apa yang terkena itu. Itu sebabnya kita lihat ya, apabila Nabi nak meninggal dunia, dia kata, siapa-siapa yang saya ada bersalah dengannya, saya nak minta maaf. Dia ulang lagi, 3 kali. Bangunlah seorang sahabat namanya Ukasah. Dia kata, ya Rasulullah, dulu pernah engkau pukul aku. Aku nak balaskan. Para sahabat kata, tak patut Ukasah nak buat begitu. Wahai Ali, Nabi kata, kau balik ke rumah aku, minta tongkat yang aku pukul dulu. Ya Fatimah, bukan, ya wahai Ukasah, kau balik ambil tongkat aku. Wahai Fatimah, beri tongkat. Nak buat apa? Nak membalas. Nabi pernah pukul aku dulu, sampai hati dia kata, nak pukul aku. Akhirnya ringkas ceritanya, Nabi kata Ukasah, ya seorang kau pukul aku dulu, aku di belakang. Aku sekarang kau buka baju. Nabi pun buka baju. Sayyidina Ali kata, engkau pukul aku sajalah, jangan kau pukul Rasulullah. Datang Husin Hasan pun, kau pukul aku sajalah, jangan. Nabi kata, biar pukul aku. Nabi buka baju, menunjukkan Nabi rela orang pukul dia kerana dia pernah pukul. Padahal Nabi tak pukul pun, terpukul sikit aja. Akhirnya dia buka baju. Tapi Ukasah pandai. Dia buka baju, dia cium pusat Nabi.
perut Nabi SAW. Nabi kata, dia ahli syurga. Kalau sahabat kata, aku Rasulullah, kau terlambat. Nak ceritanya Nabi sanggup, padahalnya tak apa pun. Bukan urusan nak pukul pun. Dia cuba nak cium perut Rasulullah SAW. Itulah nak ceritanya. Itu samalah juga pada ketika Nabi SAW, apa namanya, Nabi SAW bersemayang. Tengah semayang, orang baling apa namanya, benda-benda yang kotor-kotor. Nabi tak marah pun. Sebabnya memanglah nak tiru Nabi itu payah. Sebabnya Nabi cerita, kalau bab makan, bab berjalan, bab cakap, Nabi tak marah pun. Pada satu ketika, seorang sahabat, bukan sahabat, orang Yahudi, memberi salam kepada Nabi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum. Assalamualaikum maknanya celaka. Aisyah jawab, Assalamualaikum wala'natullah. Jangan Nabi, jangan begitu. Kau jawab jangan jawab Assalamualaikum. Waalaikum saya jawab. Sama satu hari saya Abu Bakar duduk bersama Rasulullah SAW. Datang orang Yahudi mengatakan Assalamualaikum. Tapi saya Abu Bakar jawab, Nabi jangan jawab begitu. Pasal bila engkau jawab begitu, malaikat lari. Malaikat lari daripada kamu. Maksudnya kalau orang maki kita, jangan maki dia balik. Pasal apa? Kalau orang maki kita, malaikat akan maki dia balik. Maksudnya rugi kita. Orang maki kita, kalau kita jawab maki juga, sama jahat kita dengan dia. Sebabnya orang tanya saya, kalau orang sihir kita, boleh tak kita sihir dia balik? Tak boleh lah. Kalau kita sihir dia balik, bermakna kita sama dengan orang sihir tu. Tanpa angai. Sebabnya, kalau kita hilang kasut di masjid, balik. Jangan tak kasut. Jangan ambil kasut orang lain pula. Kata orang masjid, kasut hilang. Hilang, tak ambil kasut lain. Bermakna akhlak tak ada. Itu sebab dalam hukum fiqah, dalam hukum akhlak, dalam hukum tasawuf, kita kalau datang masjid pakai kasut, kita nak ambil uduk, kita pakai slipper. Tak boleh ambil slipper orang sebenarnya. Melainkan minta izin dari orang tu. Boleh saya pakai kasut ni? Boleh. Kalau tak boleh, tak boleh, jangan marah. Pasal akhlak kita yang paling tinggi, nak pinjam dengan seorang, kena beritahu. Kita biasa di masjid, tak. Kalau kita pakai kasut, nak ambil uduk, kita pakai slipper orang lain. Kalau putus, bagaimana? Wajib ganti. Begitulah akhlak-akhlak. Sebabnya dalam bab makan. Dalam bab makan, kita jangan angkat tangan selagi kawan-kawan lain belum berhenti makan. Itu undang dia. Pasal kalau kita berhenti makan, dia baru makan. Dia malu, dia berhenti juga. Dalam hati dia, selaka betul dia. Nah, itu akhlak dalam Islam. Cantik. Itu sebabnya kita bertemu dengan kawan kita, Assalamualaikum warahmatullahi. Absyus salam ala man arafta atau man la ta'rif. Kau beri salam kepada orang yang kau kenal dan orang yang kau tak kenal. Tapi kita yang kenalnya, yang tiga orang jalan, ustaz orang kita kenal. Assalamualaikum ustaz, salah lah. Assalamualaikum je lah, ustaz lah. Kita bersalam kepada orang yang kenal, tak kenal, tak. Itu takkan cantik dalam Islam. Sebab dalam bab berkawan ni, kalau borak-borak lama-lama, tak kenal siapa, sunat tanya nama dia. Itu baru cantik tu. Nama siapa? Tapi kadang-kadang kita tak kenal. Tadi dia borak panjang, kawan siapa nama ni? Tak tahu nama dia. Tak betul.
kan cantik dalam akhlak dalam Islam. Terlihat berbagai-bagai cara. Itu sebab Nabi SAW lepas subuh saja, Nabi akan tanya, siapa di antara kita yang mimpi malam tadi? Boleh saya takwil mimpinya itu. Kan itu perhubungan. Itu sebab kita, kalau sekiranya boleh jaga akhlak kita, lebih-lebih dengan suami isteri, kita jaga. Kadang-kadang kita semayang kuat, puasa kuat, umrah berkali-kali, tapi perhubungan dengan isteri tak cantik. Nak marah aja. Pantang sikit, menengking aja. Balik lambat, nasi tak angkat. Menengking. Oh, tak kerti saya lapar. Itu sebabnya, kita hubungan suami isteri ni, kadang-kadang kita jaga satu je. Kita panggil isteri apa? Mula-mula tu, darling. Tak lama, link aja. Tak lama, panggil nama. Tak dah tua sikit, nama tak panggil dah. Oi aja. Lagi tua, dan tak panggil. Senaru kat tangga aja. Isteri pun tahu apa yang pelik. Maknanya suami isteri dah tak baik dah. Lagi tua lagi nak marah. Itu sebabnya kita akhlak ni dari segi saudara mara, adik-beradik, suami isteri, anak beranak semuanya. Kalau nak hubungan secara sunat, kita menghubungi saudara, kawan-kawan bapa kita yang telah. Bapa kita meninggal, tapi dia ada kawan-kawan. Sunat kita hubungi balik semula untuk menyambung hubungan persaudaraan dan persahabatan. Bapa kita mati, kawan-kawan bapa kita masih ada. Sunat kita hubungi mereka itu. Itu. Sebab sekarang ni kita Nabi itu silman fata'at. Hubungilah orang yang memutus hubungan dengan kita. Kita cari balik saudara bagi kita. Itu dalam bab makan, dalam bab minum. Minum jangan berdiri. Walau orang ada, orang tak ada, minum tetap duduk. Sebablah cantik. Kita kadang-kadang orang tak ada minum. Minum mesti jangan bernafas. Itu cara minum. Jangan berdiri. Kalau orang ada, orang tak ada, sama aja. Mesti duduk. Itu dia makan, jangan terlalu banyak. Siapa? Jangan menyenangkan tekak, menyusahkan perut. Tekak sedap, yang susah apa? Perut. Itu sebabnya Tuhan bagi dia 3. Yang pertama, kalau senawa, berhenti. Tapi kita degil. Makna apa? Sudahlah. Kita degil, makan lagi. Senawa lagi, apa mana? Tak erti bahasa ke. Yang ketiga, makan lagi. Mana apa? Nak mampus. Begitulah. Itu kita balik-balik. Begitu Rasulullah SAW mengajar kita. Maknanya Nabi akhlak yang cantik, yang canggih itu menyebabkan ramai orang masuk Islam. Nabi tak marah. Nabi tak kata itu. Sebabnya waktu Nabi berhijrah ke ke Madinah, seorang Quraisy memburu dia. Buru dia. Dah dekat dah. Maka tenggelam kaki kuda itu. Dia kata, wah aku minta maaf, tak buat dah. Nabi jalan. Dia buru balik mula. Tenggelam lagi. Nabi tak marah juga. Sampai yang ketiga, Nabi kata, engkau balik lah. Nabi tak marah pun. Sama lah juga satu hari, Nabi tengah duduk di bawah kota begitu, Datuk dekat Nabi. Batu tu melayang-layang je. Tak kena Nabi pun. Terkejut dia di bawah. Nabi tak marah pun. Sama juga satu hari tu Nabi tengah-tengah perang, Nabi rehat di bawah pokok. Di tanggalnya bajunya, digantung bajunya di atas dahan pokok itu. Datang orang Arab nak bunuh. Tetapi tak dapat dibunuh. Akhirnya dia masuk Islam. Kerana Nabi tak marah. Begitulah.
akhlak Nabi SAW cukup canggih. Sekian, Allah. Terima kasih Ustaz Ismail Kamus. Para hadirin sekalian, begitulah yang telah Ustaz tadi terangkan kepada kita semua. Sememangnya tugas Nabi menyempurnakan akhlak itu termasuk dalam strategi untuk mengajak manusia ke dalam Islam itu sendiri, yang disebut oleh Ustaz tadi, yang dinamakan dakwah bilhal. Dengan cara akhlak yang mulia, mudah kita memikat orang-orang di sekeliling kita untuk ikut serta dalam agama ini. Dan sememangnya cerminan Islam ini adalah melalui akhlak kita semua sebenarnya. Jadi adalah menjadi tanggungjawab kita sebagai umat Islam untuk menunjukkan akhlak yang mulia kepada orang-orang yang non-Muslim terutamanya. Nah, selanjutnya soalan yang kedua yang ingin saya ajukan kepada Ustaz Ahmad Dahri. Ustaz, setelah tadi kita tahu bagaimana pentingnya mempunyai sikap akhlak di dalam kepribadian kita, bagaimanakah pula cara untuk kita membentuk diri kita sendiri dan juga mengajak adik keluarga kita bersama untuk mempunyai akhlak yang mulia? Apakah contoh-contoh ataupun nasihat yang Rasul SAW pernah berikan untuk tauladan kita bersama? Dipersilakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنك لعلى خلق عظيم فقال الرسول صلى الله عليه وسلم الآداب دين كله أو كما قال. Terima kasih saudara pengurus forum kita yang berbahagia, Ananda Haji Abang Al-Faruqi, yang kita sanjungi, yang kita hormati, juga yang kita ridhoi, Al-Akhil Karim Datuk Ismail Kamus, yang datangnya beliau keharibaan kita pada malam hari ini sebenarnya bukan perkara yang mudah. Kami daripada pihak IDS menguruskan keizinan beliau datang bersama kita ini sejak 3 bulan yang lalu, tapi kami dapat keputusan hari Kamis, hari Jumat, hari Sabtu. Maknanya 2 hari setelah 3 bulan itu, 2 hari nak bermula forum ini baru dapat kebenaran untuk beliau bersama kita. Jadi benar-benar kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dalam kesulitan dan kerumitan kita, Allah beri kita kemudahan demi kemudahan. Oleh karena itu, mari kita mengambil manfaat daripada pertemuan kita dengan beliau ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati kita dan juga memberkati beliau. Sememangnya para hadirin sekalian, kalau kita perhatikan dunia hari ini, penguasaan ilmu hari ini memang luar biasa. Sekarang ini adalah zaman canggih, zaman IT, informasi dan teknologi, zaman yang tiada batas. Apa yang berlaku di luar sana kita boleh mendapatinya, boleh mengetahuinya cukup dalam kamar tidur kita, disebabkan kecanggihan teknologi, penguasaan ilmu. Tetapi pada masa yang sama juga kalau kita perhatikan, dunia hari ini sudah tidak aman lagi. Perperangan demi perperangan, pembunuhan demi pembunuhan, pemahaman demi pemahaman dan lain sebagainya. Nah, kenapa semakin tinggi ilmu penguasaan manusia itu semakin huru hara dunia? Inilah tajuk yang kita bicarakan ini, berakhlak mulia dan berilmu benar. Adapun tadi akibat yang kita sebutkan tadi adalah disebabkan manusia berilmu tapi tidak berakhlak. Maka sahabat pernah bertanya kepada Nabi SAW, ma huwal adab? Apa itu akhlak? Apa itu disebut dengan etika? Apa itu disebut dengan budi pekerti?
Apa itu yang disebut tata sosial? Apa itu yang disebut tata kromo kata orang Jawa? Ya. Apa itu yang disebut dengan sopan santun? Ketika itu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menjawab, al-adabu dinu kullu. Akhlak itu adalah agama itu sendiri. Dalam arti kata, kalau seseorang itu beragama, katalah agama Islam, tetapi tidak berakhlak, maka agamanya itu tidak berarti dalam kehidupannya. Sebab apa? Al-adabu dinu kulluhu. Akhlak itulah merupakan nilai agama itu. Sebagai contoh perhatian sekalian, bayangkan kalau seseorang itu bersolat, solat rajin siang malam, baca Quran dan sebagainya, tapi tak berakhlak. Bayangkan bersolat tapi tak berakhlak. Bayangkan rajin baca Quran tapi tak berakhlak. Berilmu tapi tak berakhlak. Maka Nabi SAW menyebutkan al-adabu fawqal ilmu. Adab itu di atas ilmu. Maknanya kamu berilmu tapi tak beradab, itu sama dengan tak berilmu. Malah mungkin sebaliknya, ilmu tak seberapa tapi adabnya luar biasa. Ini orang yang berilmu. Kemudian perhatian sekalian, membuktikan kata Rasulullah seseorang itu berilmu itu adabnya itu. Bukan ilmunya itu yang menentukan kehidupan dia, tapi adabnya. Sebab kalau kata Nabi, barang siapa yang bertambah ilmunya tapi tidak bertambah iman dan amalnya, barang siapa yang bertambah ilmunya tapi tidak bertambah iman dan takwanya, dia adalah ibaratkan iblis alaihimul la'nah. Iblis ilmunya tinggi. Sangkinkan tingginya penguasaan ilmu iblis, Nabi Adam boleh terpedaya. Seorang nabi boleh diperdaya oleh iblis, membuktikan tingginya ilmu iblis. Tapi ilmu yang dimilikinya itu menjadikan dia semakin jahat dan semakin mungkarat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hari ini para hadirin sekalian, demikianlah manusia di dunia ini menguasai berbagai-bagai ilmu tapi tidak menambah iman dan takwanya kepada Allah. Heran, dunia semakin hari semakin huru-hara. Nah, tadi Datuk sudah membilangkan kepada kita tentang akhlak. Akhlak ini tuan-tuan, dia bukan hanya dalam satu bentuk. Akhlak ini ada akhlak kita kepada Allah, akhlak kita kepada Rasulullah, akhlak kita kepada sesama makhluk Allah. Tidak hanya kepada sama manusia, hatta kepada haiwan pun kita harus berakhlak. Kepada tumbuh-tumbuhan kita juga harus berakhlak. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Fa idza qataltum fahsinu qitlah, fa idza dhabbahtum fahsinu dhabha. Maknanya kalau binatang itu kamu nak bunuh, bunuh cara berakhlak, jangan menzalimi. Kalau nak sembelih cara berakhlak, jangan disakiti. Demikian juga kata Rasulullah, pokok-pokok kayu-kayan itu tidak boleh dipatahkan sembarang sembrono. Dia adalah makhluk Allah. Maka adalah kita menjaga akhlak. Nabi kata, jangan buang air besar, jangan buang air kecil di bawah pokok. Kamu adalah hormat dengan pokok itu. Demikian akhlak itu sendiri. Kemudian pertanyaan tadi, bagaimana cara untuk membentuk diri kita dan keluarga kita berakhlak? Nah ini ya. Adapun cara untuk kita nak mewujudkan akhlak itu dalam diri kita. Jangan kita bicara hal orang dulu. Kita mengenai diri kita. Untuk supaya kita menjadi insan berakhlakul karimah, yang paling utama sekali ialah kita harus membenahi akidah. Akidah itu apa? Keimanan kita kepada Allah. Makanya tadi Nabi diutus, subhanallah, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak, kata Rasulullah. Sebab apa? Sebab pada masa Nabi SAW diutus oleh Allah, itulah pada era jahiliyah yang tidak punya akhlak. Nah, kenapa mereka tidak berakhlak? Sebab mereka tidak ada akidah, tidak ada keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi untuk nak menerapkan atau membentuk diri kita menjadi insan yang berakhlak,
Yang pertama sekali tadi ialah akidah kita, keimanan kita kepada Allah. Yakni rukun iman yang 6 itu, jaga baik-baik. Beriman kepada Allah, beriman kepada malaikat Allah, Rasulullah, kitab Allah, beriman kepada hari kemudian, beriman kepada qada dan qadar. Ini mesti baik. Kemudian setelah kita memahami akidah itu, juga kita harus lengkapi dengan memahami syariat. Syariat itu apa? Syariat itu ialah peraturan-peraturan yang dibawa oleh Rasulullah yang ada dalam Islam itu sendiri. Sebagai contoh, Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kita salat 5 waktu, mewajibkan kita berpuasa yang tak lama lagi insyaallah ya. Bayangkan kalau kita tidak berpuasa, kita sebagai seorang muslim tidak sakit, tidak ada aral apa-apa, tapi sengaja tidak berpuasa. Ini namanya tak berakhlak. Tak malu kalau bahasa kita, tak malu langsung. Kenapa dia sanggup makan minum terang-terangan di khalayak ramai itu? Itulah bukti akhlaknya tidak ada. Kenapa dia tidak berakhlak? Sebab dia tidak memahami syariat, tidak mematuhi peraturan-peraturan Islam itu sendiri. Pertama sekali, untuk kita nak membentuk diri kita, keluarga kita berakhlak, maka akidah kita ni, keimanan kita ni mesti diperbaiki hari demi hari. Demikian juga syariat Islam itu, dan peraturan dalam Islam itu hendaklah kita pelajari. Kalau tentuan kita ikuti peraturan undang-undang dalam Islam itu, betapa cantiknya kita. Kita tahu ini haram, ini tak boleh, ya, ini perintah, ini larangan. Kalau kita tahu semuanya itu, kita pastinya berakhlak, tidak sembrono. Nah, kemudian tentuan, untuk kita lagi nak menerapkan, membentuk diri kita berakhlak dan keluarga kita, hendaklah kita memastikan pergaulan. Dahulunya tentuan, jahiliyah itu mereka bergaul sesamanya. Abu Lahab berteman dengan Abu Jahal. Abu Jahal berteman dengan Abu Sufyan, abu-abu aja. Yang sekarang sudah jadi abu semua. Mereka tidak berteman dengan Rasulullah. Kalau mereka berteman dengan Rasulullah, subhanallah, begitu hebatnya kedegilan Umar ibn al-Khattab. Siapa tidak kenal? Umar ibn al-Khattab ini bukan membunuh orang saja, malah anak sendiri pun beliau bunuh. Demikian istilahnya, brutalnya Umar. Tapi beliau mendekati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya pergaulan tentuan boleh menjadikan kita baik, boleh menjadikan kita juga tidak baik. Contoh, kalau kita berkawan dengan ulama, insyaallah lama-kelamaan kita akan menjadi orang baik. Tapi sebaliknya pula, ulama sekalipun kalau berkawan dengan orang ulanya, dia ada ulama, ada ulanya. Yang mulai tukang lanya, silap-silap ulama itu pun ulama lanya juga. Makanya dalam hadis Nabi ada disebut ulama isu. Itu ya. Ulama isu, ada ulama yang busuk. Sebab apa? Sebab dia berkawan dengan orang yang busuk. Jadi di sini tuan-tuan, perhatikan kalian, jelas kepada kita bahwa pergaulan itu sendiri adalah mempengaruhi kehidupan kita. Maka kita disuruh berteman dengan orang yang baik. Apa kata Imam Ghazali? Teman itu bermacam ragamnya. Ada teman, kata Imam Ghazali, seperti nasi, makanan. Ya, ada teman itu seperti kudis. Ada teman seperti obat. Nah, dia 3 ya. Seperti nasi, makanan, seperti obat, seperti kudis. Bayangkan teman kalau kita berkawan dengan kudis. Berkudislah kita. Penyakit menular. Namanya al-kurabi. Penyakit kurap. Wal-fanawi. Panau. Ini penyakit menulari. Ya kan? Ini jangan berkawan model macam ini. Kemudian berkawan seperti obat. Obat nih, kalau sakit makan, kalau tak sakit jangan makan.
Tadi saya baru bercerita dengan Datuk. Obat nih tak semuanya baik memang, tapi apa boleh buat? Oleh karena itu obat tuh sakit makan, kalau tak sakit jangan makan. Macam Panadol itu. Kalau betul-betul sakit kepala makanlah, kalau tidak jangan makan. Nanti datang penyakit lah. Lain halnya kalau kita berkawan dengan nasi. Nasi ini kalau kita tak jumpa satu hari, bagaimana tentuan kalau tak makan satu hari? Lemas tak? Lemas. Begitulah kawan, kalau kita tak jumpa dengan dia, kita kadang-kadang menyeleweng, tapi jumpa dengan dia, kita jadi baik. Maka Nabi kata, ar-rafiq qabla tariq, al-jar qabla dar. Pastikan, kata Rasulullah, siapa temanmu sebelum kamu berjalan. Sebelum kita berjalan, sebelum kita musafir, pastikan kawan siapa. Kenapa itu? Supaya ada pengaruh. Kalau tuan-tuan pergi daripada Singapura ke Kuala Lumpur, katalah tak salat punya orang, tapi ikut Datuk Ismail Kamus balik Kuala Lumpur. Sampai tengah jalan masuk salat zuhur, kata Datuk salat dulu. Salat tak agak? Salat enggak? Pasal apa? Pasal kawan besar salat. Coba kalau kawan dengan tak salat, ya, Anda pun tak salat, dua-dua mengelak. Kawan. Nabi SAW mengatakan, al-mar'u ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum man yukhalilu. Kata Rasulullah, itu dipengaruhi oleh teman-temanmu. Justru itu, hendaklah kamu perhatikan siapa temanmu. Jadi untuk nak membentuk pribadi kita ni menjadi manusia berakhlak, pastikan berkawanlah dengan orang-orang yang berakhlak. Kemudian bagaimana keluarga? Terhadap keluarga pula. Anak-anak. Anak-anak ni mesti diajak, dibujuk. Ya, kita ajak ke tempat-tempat yang baik, mendengar ceramah, diajak. Kalau tak mau, dibujuk. Dibujuk tu dengan diajak lain. Diajak, ayo. Tak mau, dekat dibujuk. Ayo. Nanti bapak belanja makan. Nanti bapak belikan hadiah. Itu dibujuk. Mesti ada usaha seperti demikian ya. Kemudian diajari. Diajar dan dididik. Diajar dengan dididik ini tak boleh pisah. Kalau kita ajarkan kepada anak kita, oh ini tak boleh, ini kerja memalukan, jangan cakap seperti itu. Ya, tak boleh cakap itu macam. Itu cakap orang tak belajar punya, itu cakap orang tak berakhlak punya. Itu diajar. Kemudian dididik. Kita juga pada masa yang sama, kalau bicara itu pastikan baik. Baik isinya, baik intonasinya. Kadang-kadang isinya baik, tapi intonasinya tak baik. Istri tanya, bang, nak makan? Bagus kan? Bang, nak makan. Suami pula jawab, nak makan lah, dah lapar apa? Memanglah kau lapar. Tapi intonasi itu tak bagus. Isi dengan intonasi itu mesti bagus. Itu namanya apa tadi? Diajar, dididik. Kita hanya mengajar. Jangan, ini tak boleh, tak boleh. Tapi pada masa yang sama kita buat. Macam mana anak kita mau kita didik seperti itu? Hadis Melayu kata, ini bagaikan kepiting mengajar anak berjalan lurus. Mana mungkin? Para hadirin sekalian. Dicontoh. Ya. Dicontohkan, bukan hanya memberi contoh. Kita cakaplah dengan anak, oh Rasulullah begini, Rasulullah itu memang bagus macam Datuk bilang tadi. Tapi kita sendiri pun tidak mempraktekkannya. Contohlah Rasulullah suruh kita salat. Manakala anak umur 7 tahun suruh bersalat, ya kan? Kalau tak mau dipukul. Macam mana engkau menyuruh anak salat 7 tahun tak bersalat? Sedangkan engkau 70 tahun tak salat. Maknanya kalau anak dipukul, engkau ditembak. Iya. Mengajar tapi tak mendidik, tak boleh tuan-tuan. Mencontohi tapi tak boleh dicontohi. Hari ini banyak orang yang boleh memberi contoh, tapi dirinya sendiri tak boleh dicontoh. Ini bercanggah tuan-tuan.
Kemudian untuk kita nak menjadikan manusia berakhlak, keluarga berakhlak, pastikan ada sifat khaufullah, takut kepada Allah. Tetapi takut kepada Allah ni tuan-tuan, kembali kepada ilmu. Kalau kita tak berilmu, Allah yang nak takut itu siapa? Siapa Allah yang kita nak takut itu? Hari ini banyak orang melawan Allah sebab dia tidak tahu Allah itu siapa. Makanya Nabi SAW bersumpah, wallahi kata Nabi, demi Allah, inni la'a'lamullah wa anni khasyatallah. Demi Allah kata Rasulullah, akulah orang yang paling kenal itu Allah. Justru akulah orang yang paling takut kepada Allah. Kenapa Nabi orang yang paling takut kepada Allah? Sebab beliau orang yang paling kenal dengan Allah. Sebaliknya, kenapa kita berani melanggar titah perintah Allah? Sebab kita tak kenal sangat dengan Allah. Jadi untuk kita nak menanamkan akhlak dalam diri kita, pastikan ada khaufullah, takut kita kepada Allah. Kita tahu Allah itu maha mendengar, maka kita tak mau berkata semau-semaunya. Betul enggak? Kita tahu Allah Ta'ala itu maha melihat, kita takkan berbuat yang tak semau pun tidak dilihat oleh mata sesiapa. Dan kita tidak mau membicarakan hal orang di belakang orang, sebab kita tahu Allah itu maha mendengar. Dengan demikian insya Allah akhlak kita mulia. Tapi kalau kita tak takut kepada Allah, kalau sudah kepada Allah kita tak takut, yang lain mana kita takut? Makanya tuan-tuan, kalau seorang suami contohlah, tak takut kepada Allah, dia tak sembahyang, dia tak bersalat. Tak bersalat itu maknanya dia tidak takut kepada Allah, tidak berakhlak kepada Allah. Maka jika sesuatu istrinya menyuruh dia meminta sesuatu, dia tak buat. Bahkan terang Singapura dia buat aja. Lalu istrinya tengking. Istri kadang-kadang tengking juga. Pernah kena tengking tak? Pak Fian? Selalu kan? Lalu apa kata suami? Engkau usahakan seperintah engkau. Sedangkan istilahnya perintah Allah pun aku tak buat, apalagi perintahmu. Allah pun aku tak takut, apalagi mu. Allah pun gua tipu, apalagi lo. Sebab tak takut kepada Allah, apa takut daripada yang lain? Coba kalau dia takut kepada Allah, pasti yang lain-lain pun dia takut, sebab dia tahu Allah maha melihat, Allah maha mendengar, Allah maha mengetahui. Demikian juga anak-anak kita. Anak-anak kita sering kita takutkan dengan hantu. Iya kan? Budak menangis, diam. Hantu. Budak pun takut dia kepada hantu. Sebab dikenalkan, dibiasakan dengan kalimat hantu. Asal menangis, diam, hantu. Coba dia menangis, diam, nanti Allah marah. Wah, katanya. Memang anak hantu juga. Nah, kenalkan dia kepada Allah. Sebagaimana Yusuf memperkenalkan anaknya dengan Allah, memperkenalkan anaknya kepada Rasulullah, menekankan cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah. Kita hari ini bagaimana kita mendidik anak berakhlak? Kita tidak pernah menekankan akhlak itu kepada anak. Maaf tuan-tuan. Hari ini kita banyak mencari pendidikan bagaimana boleh menjadi anak pintar. Jika ada kelas-kelas pendidikan yang boleh mendidik anak pintar, itu banyak ibu bapa anak antar ke sana. Kononnya untuk menjadikan anak pintar. Kita tak terfikir bagaimana mendidik anak saleh. Tuan-tuan sekalian, pintar dengan saleh itu jauh bedanya. Kalau pintar belum tentu saleh. Tapi kalau saleh pasti pintar. Makanya Nabi Allah Ibrahim meminta kepada Allah bukan anak yang pintar, bro. Nabi Ibrahim tidak minta anak yang pintar. Nabi Allah Ibrahim minta anak yang saleh. Apa katanya? Rabbi habli minas salihin. Ya Allah, anugerahilah aku anak yang saleh, anak yang berakhlak. Bagaimana beliau mendapat anak yang namanya Ismail alaihissalam? Sanggup disembelih. Kalau itu kena Allah, subhanallah. Inni ara fil manami anni adbahuka fandur madza tara.
If'al ma tu'mar. Ya abati if'al ma tu'mar. Satajiduni insyaallah minas sabirin. Bagaimana pendapatmu wahai anak? Wahai anakku, ayah bermimpi dalam tidur di mana Allah menyuruh ayah sembelihmu. Bagaimana pendapatmu mengenai mimpi ayah? Nasib baik Nabi Ismail anak Nabi Allah Ibrahim. Kalau Ismail anak Haji Ibrahim, aku tak jamin. Pasti anak berkata, daripada sembelih aku ayah, lebih baik ayah disembelih. Ayah pun dah tua, SPF pun tak ada. Usahakan SPF gigi pun tak ada. Hidup pun tak guna. Ayah sembelih lagi bagus. Aku masa depan mesti cerah. Nampak? Beda tuan-tuan. Itu anak pintar itu. Jawapannya anak pintar. Kalau anak saleh, jawapannya tidak. Berkata, ya abati if'al ma tu'mar satajiduna insyaallah minas sabirin. Wahai ayahku, kalau itu perintah Allah, laksanakan ya Allah, sembelihlah aku. Ayah akan dapati aku dalam keadaan sabar. Ini jawaban anak yang saleh, anak yang berakhlak. Jauh dan tidak sama dengan anak yang pintar. Dia boleh kona sana, kona sini. Jadi tuan-tuan pastikan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, demikianlah putaran pertama ini, ya. Insyaallah kita akan masuk kepada pusingan yang kedua insyaallah. Wallahu a'lam. Terima kasih Ustaz Ahmad Dahari. Para jemaah sekalian, begitulah yang telah Ustaz Dahari rumuskan kepada kita. Bagaimana cara kita mendidik diri kita terlebih dahulu dan keluarga kita untuk menjadi orang-orang yang berakhlak. Di antaranya, pertama sekali haruslah kita membenahi akidah kita terlebih dahulu. Itu juga disebabkan kenapa tauhid itu diajarkan kepada kita adalah untuk apa? Untuk kita mengenal siapa sang pencipta kita ini dan agar kita merasa bersyukur dan tidak menyombongkan diri. Kerana kehidupan kita ini sememangnya adalah milik Allah semata-mata. Yang kedua, mengetahui syariat atau peraturan dalam Islam. Ketiga, pergaulan kita haruslah yang baik, memilih teman-teman yang baik dan bukan teman-teman yang tidak baik. Dan menggunakan sifat ajak dan bujuk kepada anak-anak. Dan juga yang paling terpenting adalah memberikan contoh daripada diri kita sendiri sebelum kita mengajak orang lain. Nah, begitulah, mudah-mudahan kita menjadi umat yang lebih berakhlak mulia insya-Allah beserta keluarga kita. Amin ya rabbal alamin. Sekarang ini kita akan masuki ke pusingan kedua pula, alhamdulillah. Untuk pusingan kedua ini saya ingin mengajukan pula mengenai ilmu. Tadi telah kita berbicarakan tentang akhlak mulia. Sekarang masuklah kita kepada komponen yang kedua, yaitu ilmu. Ustaz Ismail Khamus, ilmu itu sepatutnya menjadi pelita dalam kehidupan kita. Menunjukkan dikala kita sesat dan memudahkan segala sesuatu yang susah. Tetapi Ustaz, kelihatannya ilmu itu pada era sekarang ini kelihatannya sebaliknya. Terutama sekali kalau kita lihat dalam bab khilafiyah ini. Dan akhirnya Islam itu dipandang orang sebagai suatu agama yang sulit. Padahal Islam itu adalah agama yang mudah sebenarnya Ustaz. Mohon pencerahan daripada Ustaz tentang hal ini. Tempat dan waktu saya persilakan. Forum yang kedua sama dari tuan-tuan dan perempuan sekalian. Memang Allah Ta'ala berfirman, hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la. Tak sama orang yang berilmu dengan orang tak berilmu. Sebab Nabi pesan, kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au wala takun khafisan fatahlak. Hendaklah engkau jadi orang alim, atau jadi orang yang mengaji, atau jadi orang yang mendengar, atau orang yang sayang dengan ilmu. Tetapi jangan jadi orang yang kelima, tak suka dengan ilmu. Nanti kamu akan rosak dan binasa. Itu sebabnya kita lihat firman Allah SWT. Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah angkat darjat orang-orang yang berilmu beberapa darjat. Itu sebabnya kita ni memang digalakkan untuk ilmu. Dan ilmu mesti beramal. Orang ulama mesti ada 4. Belajar, berilmu, mengajar dan beramal. Kita
orang-orang yang ada ilmu sedikit naklah menambah ilmu itu. Supaya kita bayangkan, Imam Syafi'i sendiri pernah minta anak muridnya mengajar dia. Anak murid itu macam mana pula saya nak main tuan guru ni? Aku nak jadi anak murid pula. Pasal balasan Allah Ta'ala pada orang yang berilmu itu banyak. Itu sebabnya innal malaikah la tadau ajnihataha bil ilmi ridwan bima yaf'al atau kama qala. Sesungguhnya malaikat akan mengembangkan sayapnya bagi orang yang betul ilmu kerana suka betul ilmu. Dan satu bab ilmu yang kita tuntut lebih baik daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Boleh sembahyang 1000 rakaat agak-agak. Tak ada harapan. Duduk saja. Tetapi yang bagusnya, tiap-tiap kali ada forum, ada ceramah, bawa kertas, tulis. Itu saya elok-elok. Itu saya biasa pesan kepada anak murid saya, mesti bawa kitab kalau mengaji. Pasal dulu waktu kami mengaji dulu, kita anak murid bawa kitab. Tuan guru tak bawa kitab. Pasal alimnya tuan guru. Tapi sekarang terbalik. Tuan guru bawa kitab, anak murid tak bawa. Alimnya anak murid tu. Itulah. Itu sebabnya kita lihat Imam Syafi'i sendiri. Beratus-ratus guru dia. Untuk ilmu. Yang Imam Bukhari. Jadi, begitulah. Teknik ataupun cara-cara mencari ilmu. Kita sekarang ini amat mudah. Ada cerita, ada sebagainya. Boleh cari ilmu. Man salaka tariqan yatlubi ilman sahallahu lahu tariqan ilal jannah atau kama qala. Barang siapa melalui satu lorong untuk berilmu, maka Allah mudahkan baginya jalan ke syurga. Jadi tuan-tuan ni yang datang pada malam ni cari ilmu sedikit, ada harapan masuk syurga. Insya-Allah. Jadi begitulah, kita mesti dari semasa ke semasa mencari ilmu. Walau susah payah bagaimanapun. Nabi dah janji dah. Nabi janji dah barang siapa yang melalui seluruh untuk mencari ilmu, Allah mudahkan bagi jalan ke syurga. Jadi kita sekarang memang kita katakan ramai orang datang ke masjid, tapi yang tak datang lagi ramai. Ramai orang Melayu. Tak perasan yang tak datang lagi ramai. Begitulah kita lihat. Ilmu ini mesti diamalkan. Satu masa, seorang datang ke masjid. Nabi syanuri ahli syurga. Besok Nabi kata sama. Ni Nabi 3 kali Nabi kata. Orang pun heran. Apakah ilmu yang diamal? Apakah amalan yang dibuat oleh orang ini yang menyebabkan dia boleh masuk syurga? Satu orang sahabat pergi dia tidur rumah dia nak mengintai apa amalan dia buat. 3 malam dia tidur, tak bangun malam pun kawan tu. Dia tanya, dia kata, sebenarnya apa amalan yang kau buat? Tak bangun malam pun. Aku tak beramal malam ni, aku sembahyang biasa je. Tetapi aku tak pernah mengumpat orang, pernah menyusahkan orang, pernah mengatur orang. Itu diamalkan ilmu tu. Kita beramal malam kuat, mengatur orang pun kuat. Itu kelebihan kita lah. Itu. Maknanya, akhlak dia cantik. Walaupun dia tak beramal malam, tapi akhlak dia mulia. Akhlak dia cantik. Akhlak dia canggih. Begitu kita buat itu. Itu sebabnya, kita ni, hendaklah sentiasa mendampingi kelas-kelas agama. Supaya kita jadi orang yang bertakwa. Dengar apa Tuan Guru kata. Menyebabkan takut. Jadi, apa ilmu-ilmu yang menyebabkan kita takut, entahlah itu ilmu yang manfaat. Dengar lagi, takut, rasa bimbang.
Jangan jadi orang yang Ustaz dari kata tadi, orang yang jauh daripada tuan-tuan guru. Terus banyak ulama pun jangan jauh dari masjid. Ulama macam rimau juga. Rimau kalau di zoo orang tak takut. Orang arak, orang agak acah lagi dia. Tetapi kalau rimau di hutan mengaum pun tak takut dah. Kan? Itu ulama. Ulama yang salah orang akan mempermain-mainkan dia. Ulama yang beramal, itu ulama yang betul. Dan jadi ulama usuk, ulama karut. Banyak ulama-ulama tu sebabnya ulama ni dia kena beramal dengan apa yang dia kata. Kita pun orang awam lebih banyak daripada itu. Sebabnya kita ni kalau kita nak jadi orang yang disayangkan oleh Allah SWT, kita sayangkan Allah Ta'ala dulu. Bagaimana nak tahu kita disayang Allah Ta'ala? Orang ramai pun sayangkan kita. Man ahaballah, ahabbahu man ahabballah. Barang siapa yang mengasihi Allah Ta'ala, maka orang yang kasih Allah Ta'ala akan mengasihi dia. Gitu. Boleh faham tu? Faham? Tak faham? Saya pun tak faham. Gitu. Man ahaballah, ahabbahu man ahabballah. Barang siapa kasihkan Allah, orang yang kasih Allah akan sayangkan kepada kita. Man ahabba man ahabbahu, man ahabbahu man ahabbahu Allah, ahabba man abba man fillah. Barang siapa dikasih oleh orang yang kasih Allah Ta'ala, dia kasih apa? Iaitu beramal. Kita kena beramal. Ilmu dah ada, amalan kurang. Jadi sebabnya kita hidup dalam dunia ni sementara. Semua orang tahu. Umur umat Muhammad pun pendek-pendek. Semua orang tahu. Itu sebab kita digalakkan mencari orang mati, mencari kubur, supaya mengingatkan kita akan mati. Macam tu. Sebabnya Sayyidina Umar kata, kita kata hari ni saya meninggal, hari ni saya meninggal, hari ni saya meninggal. Tak lama kita pula meninggal. Itu sebabnya Allah Ta'ala sayangkan umat Muhammad ni, dia berinya umur pendek. Supaya kita beramal pendek. Tapi pahalanya banyak. Orang dulu kena beramal 100 tahun, 200 tahun, 300 tahun. Umur umat Muhammad ni amal mati banyak 60 wa 70. Umur umat aku antara 60 hingga 70. Ingat 70 saja. 9 tahun 11 bulan lagi sebulan. Jadi ingat tu. Apa yang perlu kita buat? Kita siapkan amalan untuk istiqdal liyaumil rahim. Bersiap sedia untuk hari nak bermusafir, nak pergi ke akhirat. Nasib baik umur kita 60 tahun, 70 tahun. Kalau umur kita 1000 tahun bagaimana kakak? Cuba fikir. 1000 tahun umur. Kerajaan pening nak bayar pencen. Bukan kerjaan pening, anak cucu pun pening. Tengok Datuk dia. Tak mati-mati orang tu ni. Jadi sekarang ni ada dua. Yang pertama, mencari rezeki. Rezeki jangan bimbang. Tu ada siapkanlah. Jangan risau tentang rezeki. Yang kedua, beramal. Beramal yang kita pusing pasal kita sedikit ingat beramal. Banyak sibuk cari rezeki. Tahu duit kita banyak 1 juta, 2 juta, nak buat apa duit tu? Dia panggil mamluk saja. Dimiliki saja. Tengok nombor saja. Suka tengok nombor. Juta. Tapi tak guna pun. Dia makan duit sudah. Tak makan. Pernah tu tengok orang kaya makan macam ni 10 keping sepagi. Tuan makan banyak 10 keping ni? Saya orang kaya makan banyak. Tak ada. Dia suka tengok nombor aja. Itu yang kita kena ada 4. Yang pertama solat, yang kedua baca Quran, yang ketiga zikir, yang keempat sedekah. Kena ingat. Semayang kena banyak. Main sunat kena banyak. Quran kena baca 100 ayat tadi sekurang-kurang. Zikir kena zikir. Sedekah kena sedekah 4.
jadi orang berbahagia. Kita duit banyak tidak mesti berbahagia. Lagi risau. Lagi banyak lagi risau. Takut orang rompak kita. Satu orang di Ipoh Perak sana. Duit banyak, kaya. Tapi Hindu lah, Hindu. Banyak duit. Dia ceti. Lagi sayang duit ni. Sayang. Akhirnya, bank pun tak kaya dah. Dia takut bank curi duit dia. Kemudian isteri minta duit, dia tak bagi. Apa dia minta duit banyak-banyak? Dia kata, susah-susah mencari duit ni. Anak minta pun tak bagi. Akhirnya, dia pun sakit jantung. Doktor kata, kena 80,000. Dia kata, susah mencari duit, senang minta. Dia marah doktor pula. Kemudian, akhirnya dia lumpuh. Dia simpan duit di rumah. Baru isteri dia boleh buka almari dia. Tengok duit, makan dia anak-anak. Dia langsung. Dunia pertarapan, dia Hindu lah, bukan Islam. Nak cerita pengalaman. Sebab saya pesankan tuan-tuan, kalau ada duit, jangan sayang. Yang kita, ada yang dia masmum aja, cium aja. Minyak wangi je. Ada yang makul, dimakan je lah. Makan setinggi mana kita makan agak-agak. Silat-silat dah duit banyak, sakit, doktor tak bagi makan. Boleh makan nasi contoh, jangan awak tinggi manis. Daging, jangan, awak darah tinggi. Udang, jangan, gaut. Kambing, nak mampus. Apa nak makan tuan doktor ni? Makan kulit roti aje lah. Begitulah orang banyak. Sesuai karun sebenarnya. Harta yang terlalu banyak. Tak ada buat apa. Hanya orang tengok je suka. Kita tengok suka. Tapi jiwanya tak tenteram. Yang kedua, tadi rezeki kita Tuhan dah jamin. Contohnya senang aja. Semut, jumpa Nabi Allah Sulaiman AS. Kata Nabi Sulaiman, wahai semut, bagaimana keadaan kau sekarang? Sekarang saya makan sebiji gandum dan simpan sebiji gandum. Simpan untuk masa akan datang. Nabi Sulaiman kata, tak payah. Aku jamin kau punya rezeki. Baliklah semut tu. Dan jumpa balik Nabi Sulaiman. Bagaimana sekarang? Sekarang aku makan sebiji, aku simpan dulu. Aku cakap dulu, tak payah. Tak, dulu rezeki aku Tuhan jamin. Aku jamin. Tapi sekarang kau yang jamin, aku tak jamin. Mana semut pun faham. Semut halus-halus tu ada otak juga. Tu dan korang kata apa dia kata? Pula. Maknanya Allah jamin. Apa ayat Quran tu? Lupa dah. Tak apalah, lupa tahun depan dah. Begitu. Begitulah ilmu kita. Itu sebabnya ma min dabbatin illa Allah rizquha. Tidak ada binatang melata dunia melainkan Tuhan dah beri siap dah rezeki dia. Kita pun begitu. Tapi kita risaukan akan datang. Itu sebab kita jangan risau rezeki kita. Jangan bimbang. Tuhan dah siap dah. Yang kita bimbangkan amalan tak ada. Amalan tak cukup. Itu sebab saya pesankan tuan-tuan, kita kalau boleh, malam-malam bangun, kurangkan tidur, banyakkan beramal. Pasal apa kita nak tidur di kubur besok, nak tidur. Kurangkan tidur di sini. Nak tidur macam mana dalam kubur, dia beduk dia malaikat. Tak tidur kita. Menungkan seorang-seorang, kalau aku matilah, bagaimana di kubur besok? Dibimbang malaikat. Itu sebab kita kena baca surah Al-Mulk nak tidur tu. Nak tidur baca surah Al-Mulk, surah As-Sajdah, Al-Waqi'ah. Dan bangun malam. Selewat-lewatnya kelima lah bangun. Sembahyang subuh pun 5. Bangun kelima, mandi-mandi, sembahyang tahajud 2 rakaat, witir 1 rakaat. Kurang-kurang. Nabi sembahyang tahajud 12 rakaat. Witir 1 rakaat, 13 rakaat. Nabi sembahyang lama. Kita kalau boleh
12 rakaat, satu rakaat witir. Tak boleh 10 rakaat. Tak boleh 8 rakaat. Tak boleh 6 rakaat. Tak boleh, tak payahlah. Tidur je lah. Begitu. Pasal mengenangkan gelapnya kubur itu. Gelap malam lagi, 2 kali gelap. Tetapi barang siapa yang sembahyang tahajud, nanti kubur ni seperti matahari baru terbit, terang benderang. Boleh bangun malam ni agak-agak. Boleh. Kalau tak boleh, tidur je lah. Pasal apa? Nabi yang tentu dah masuk surga itu pun beramal. Pun bangun. Para Imam Ahmad bin Hanbal sembahyang 200 rakaat. Harun al-Rashid 100 rakaat. Rabi'atul Adawiyah 1000 rakaat. Orang tu macam mana sembahyang 1000 rakaat tu? Itu kurnia Allah Ta'ala tahu. Bagaimana? Sayyidina Osman sembahyang 2 rakaat, 30 juzuk baca Quran. 2 kali. Kita sembahyang tarawih 20 rakaat. Jangan dibaca 8 ke 20. Siapa nak 20, 20. Siapa nak 8, 8. Tak sembahyang langsung pun tak apa. Sunat. Negeri 9, 10. Kan? Pasal apa negeri 9, 10 kan? Begitu. Sayyidina Umar bin Aziz sembahyang tarawih 36 rakaat. Begitu, 36 rakaat sembahyang tarawih. Kita jangan bincanglah 10 atau 8. Pasal apa? Sekarang ni macam-macam mazhab. Macam-macam fikiran. Orang pandai-pandai macam-macam. Dia kata 10 bid'ah, dia kata 8 bid'ah, dia 20 bid'ah. Mana itu bid'ah? Yang tak sembahyang, lagi bid'ah. Saya pesankan tuan-tuan, kalau tuan-tuan rajin-rajin, 20 rakaat. Kalau tak rajin, 8 rakaat. Kalau tak rajin langsung, tidur je. Senang, tak ada masalah. Jangan betul lagi. Jangan masalah-masalah. Pasal sekarang ni, macam-macam pendapat. Pasal kin bid'ah. Wirid bid'ah. Doa bid'ah. Habis masuk neraka belaka kita. Dia tak sayang kawan dia. Tak sayang saudara kita. Tak sayang sahabat-sahabat dia. Pasal bila kata kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Setiap bid'ah itu sesat. Bila dia kata engkau buat sesat. Di kelompok banyak dah. Kata mengata. Mana kita kalau orang ada akhlak, tidak cakap gitu. Kan sahabat kita tu. Bila kita bilang air, ada neraka je. Jangan. Kita hendaklah kesihan dengan sahabat kita. Jangan. Usalli bid'ah. Takkan ulama-ulama dulu masuk neraka. Imam Nawawi masuk neraka ke? Kita je masuk surga. Padahal setiap apa amal-amal yang kita buat itu ada hadisnya. Contohnya talqin. Ada hadis, sudah tak ada hadis. Kada sebuah insan yaqnu fi subhi hatta fatul hayat rawahu jamaah. Nabi berkunut sampai subuh sehingga ia meninggal dunia. Rawahu jamaah. Ada. Jadi sekarang ni ilmu ada, akhlak pula tak ada. Kadang-kadang ada sahabat-sahabat kita baca doa. Ada kita bid'ahnya, Nabi tak baca. Habis tu neraka itu. Tak cantik. Dia tu menegur depan orang. Kan jatuh akhlak, jatuh moral kawan tu. Tak elok. Jadi kita mesti berakhlak. Ada ilmu, jangan merosakkan orang. So saya katakan tadi, bahawa kalau kita ada ilmu, kita tahu batas-batas ilmu itu. Tahu cara-cara bagaimana nak menggunakan ilmu itu. Khilaf ulama ini tak ada masalah. Ikhtilaf umati rahmat. Berbeza pendapat umat aku itu merupakan rahmat. Contohnya begini. Satu ketika Imam Syafi'i semayang subuh jadi imam. Pada mazhab lain, dia tak baca doa kunut. Orang tanya, kenapa tuan tak baca doa kunut? Kan tuan kata sunat. Aku hormatkan pendapat orang lain.
Sebanyak apabila Sayyidina Osman pergi ke Mekah, sembahyang jamak. Tak sembahyang jamak. Berbagai pendapat ulama. Mengapa Sayyidina Osman tidak sembahyang jamak? Ada pendapat mengatakan bahawa sungguhnya mungkin dia rasa dia balik kampung. Nah, itu pendapat orang yang berilmu. Aisyah tanya orang juga. Bagaimana Aisyah dia kata seorang sahabat berbuka puasa lambat. Seorang sahabat lagi berbuka puasa ikut time, ikut masa dia. Aisyah jawab, mungkin dia melambatkan berbuka puasa itu kerana berhati-hati takut termakan waktu. Yang segera itu kerana dia ikut apa yang Nabi buat. Nah itu orang yang ada ilmu. Tak ada kata itu mengarut lah tu. Kita kata itu, tak itu. Kita gitu dulu. Kalau pendapat orang berbeza, itu memang sudah menjadi tabiat. Nabi tak marah pun berbeza-beza pendapat. Jadi kita ada ilmu, kita praktikkan ilmu di samping berakhlak tinggi. Jadi kita sama kita tidak ada perintah, tidak ada masalah. Bersalam lepas semayang umpamanya, bid'ah juga. Baca talqin lepas orang kebumikan, bid'ah juga. Apa lagi bid'ah? Kenduri, bid'ah. Selawat lepas tarawih, bid'ah. Makan, tak bid'ah pula. Begitulah tuan-tuan. Zaman sekarang ini orang pandai-pandai dah banyak. Jadi nak menunjukkan dia pandai, maka dia condemn orang-orang lain. Jadi kita harap mudah-mudahan di zaman sekarang ini fitnah macam-macam. Macam-macam masalah. Pembunuhan, kezaliman, tanda-tanda hari kiamat. Tanda-tanda kiamat, banyaknya peperangan. Kathirul haraj, banyak perang. Jadi, kita berdoalah kepada Allah SWT. Mudah-mudahan negeri kita ini tidak ada apa masalah. InsyaAllah. Dan sekian, wassalamualaikum. Begitulah para hadirin sekalian, memang sebenarnya kalau kita lihat bab agama ini, kadang-kadang kita merasa kita ini lebih pandai dan suka berdebat. Tetapi kalau hal keduniaan kita pula pandai untuk bertolak ansur. Contoh mudah, kita lihat kita tidak pernah bergaduh jika doktor itu memberi kita paracetamol, padahal kita tahu dia juga boleh berikan kita Panadol. Karena kita tahu tujuannya, matlamatnya juga sama. Begitu juga dalam halnya teknologi. Tidak pernah kita lihat orang-orang yang menggunakan iPhone bergaduh dengan orang-orang yang pakai Android. Karena mereka tahu Android itu mempunyai kelebihannya sendiri, yang iPhone juga tidak ada. Nah, begitulah sepatutnya juga kita bersikap dengan agama kita ini, saling tolak ansur. Dan seperti mana yang Ustaz Ismail Kamus tadi mengatakan, untuk memastikan kita boleh bertolak ansur, kita juga harus memastikan bahwasanya ilmu yang kita dapat itu adalah ilmu yang benar dan haruslah kita praktekkan dalam kehidupan seharian kita. Yang selanjutnya, soalan yang terakhir di pusingan kedua ini saya ajukan kepada Ustaz Ahmad Dahri. Ustaz, Nabi sendiri pernah berdoa untuk dihindarkan daripada ilmu yang tidak bermanfaat. Ini menunjukkan kepada kita bahawa ilmu yang kita perolehi itu haruslah ilmu yang benar dan yang betul. Bagaimanakah cara kita memastikan agar ilmu yang kita perolehi itu adalah ilmu yang benar, Ustaz? Mohon penjelasan Ustaz tentang ini. Silakan Ustaz. Terima kasih. Saya boleh jawab sampai pagi besok. Tapi sekarang sudah jam 10.30. Sebelum saya jawab, Bapak, Ibu-Ibu masih tahan lagi? Masih tahan lagi? Kalau tahan duduk, saya bentar lagi nak pulang ya. Baik. Mengingat waktu kita memang sedemikian kritis ya, saya nak simpulkan begini. Yakni pertanyaan yang diajukan ialah Nabi sendiri pernah berdoa untuk dihindarkan dari ilmu yang tidak bermanfaat. Ini menunjukkan kita harus pastikan ilmu yang betul. Nah, ilmu ini tuan-tuan memang dia perlu pasti. Ya. Ilmu itu memang pasti, bukan merasa. Saya ulangi, ilmu itu memang perlu pasti,
Tidak boleh merasa. Pandai bagus. Merasa pandai tak bagus. Berilmu tapi merasa berilmu tak bagus. Oleh karena saya katakan ilmu itu pasti dan bukan merasa. Ini nak kena ingat. Tuan-tuan nanti pulang ke rumah ingat, ilmu itu adalah pasti, bukan merasa. Sebagai contoh, satu ketika datang malaikat Jibril menemui Rasulullah SAW. Kemudian Jibril bertanya, ya Muhammad, akhbirni anil Islam. Nabi jawab. Setelah Nabi jawab, malaikat Jibril kata, sadaqta, benar engkau ya Muhammad. Tanya, akhbirni anil iman. Nabi jawab. Kata malaikat Jibril, sadaqta ya Muhammad. Akhbirni anil ihsan. Nabi jawab. Katanya, benar engkau ya Muhammad. Ketika itu Nabi SAW merasa heran. Biasanya kalau orang bertanya, tanda tak tahu, kan begitu. Tapi malaikat Jibril bertanya, kemudian Nabi jawab, malaikat Jibril kata betul. Jadi di sini maknanya kepada kita bahwa malaikat Jibril itu bertanya bukan tanda tak tahu, melainkan beliau mau memastikan bahwa Nabi SAW itu adalah tahu. Jadi saya nak tanya tuan-tuan, sudahkah tuan-tuan mengerti apa yang dikatakan Datuk Ismail Kamus? Dah tahu kan? Nah, kalau sudah tahu diapakan? Diamalkan, itu yang penting. Tadi Datuk bilang kita yang susah ni ilmu kurang, yang lain-lain cukup dah. Nah tadi yang ditanyakan tadi Nabi SAW pernah berdoa dengan doanya Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya Allah, kata Rasulullah, aku memohon berlindung kepadamu daripada ilmu yang tidak bermanfaat. Bermakna sememangnya ada ilmu yang tidak bermanfaat. Mana dia? Semakin tinggi ilmunya, semakin sombong dia. Kemudian semakin pandai dia, semakin mencabar. Semakin pandai dia tunjuk nak membodohkan orang. Macam tadi lah Datuk Ismail bilang. Banyak orang pandai hari ini nak mencoba menghukum orang, membinakan orang. Inilah ilmu yang tidak bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat itu diibaratkan seperti padi di tengah sawah. Padi di tengah sawah itu artinya semakin berisi, semakin tunduk ke bawah. Bukanlah seperti ayam di kampung, bertelur satu, ributnya sekampung. Ilmu tak seberapa, gaya lebih. Ya, pandainya tak seberapa, tapi penampilan luar biasa. Akhirnya apa? Dalun wa mudallun. Dia sudah sesat, menyesatkan orang. Nah, yang kedua, untuk kita nak memastikan ilmu itu betul, ya, hendaklah pertama sekali kita merasakan diri ini kurang ilmu. Pasti ketentuan. Jangan kita merasa aku ini cukup ilmu. Manakala kita merasa aku ini cukup ilmu, maka kita memandang orang semua tak berilmu. Manakala orang berkata semua tak betul. Sebab aku yang betul. Aku yang berilmu. Maka untuk itu hendaklah kita merasakan diri ini senantiasa kurang ilmu. Jadi manakala kita kurang ilmu, kita banyak belajar. Itu yang dipraktekkan oleh Imam Syafi'i yang dikatakan Datuk tadi. Berapa banyak guru Imam Syafi'i, padahal beliau bukan orang yang tak berilmu. Tapi untuk memastikan di masa kurang ilmunya. Kita kadang-kadang mengaji, seminggu sekali, sebulan 4 kali, tak datang 3 kali. Nah, udah itu dah belakang. Ini masalah. Itu yang pertama. Yang kedua, mesti ada perasaan bimbang. Bimbang-bimbang dengan ilmu yang kita perolehi. Sebab contoh tuan-tuan, kita salat, tapi kita tak pernah merasa bimbang, salat aku ni betul atau tak betul. Kalau kita bilang betul, bila aku belajar? Tidakkah salat yang kita buat selama hari ini hanya ikut-ikutan, mencontoh? Kita tak tahu ilmu-ilmu salat tu, kita tahu salat tapi kita tak tahu ilmunya. Bermakna kita mengikut bagaikan bagaikan robot hidupnya kita. Jadi adalah kita merasa bimbang-bimbang. Lebih-lebih lagi kalau kita cedok ilmu itu melalui media elektronik. Sekarang kan banyak orang belajar melalui internet, dibaca internet, ikut internet. Dan itu pula confident pula tu. Tak pernah dia merasa bimbang, ilmu ni betul ke tak betul. Nah, jika ada perasaan bimbang itu, tuan-tuan, dia akan merujuk kepada yang ahli. Di mana pesan Allah, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Fas'alu ahla dzikri. Hendaklah kamu senantiasa bertanya kepada yang ahli. Kalau bidang agama, sah-sah kita bukan orang bidang agama. Kemudian kita berdepan dengan masalah agama.
Tidak boleh kita jawab sendiri dan kita putuskan sendiri. Mesti kita rujuk kepada yang ahli. Rujuk pun pastikan kepada yang ahli, bukan kawan. Kadang-kadang kawan tapi tidak ahli, jangan. Ini banyak pula hari ini tuan ya. Dia merujuk kepada kawan dia. Di mana tahu kawan saya lah. Kawan kau sekolah agama tak? Tak, kawan aku tu boleh tahan. Kadang-kadang bukan boleh tahan, ditahan-tahankan. Maka kata Nabi, "Idza wusidal amru ila ghairi ahlihi fantashir sa'ah." Manakala kita menyerahkan sesuatu, menanya sesuatu kepada yang bukan ahlinya, maka tunggulah kehancuran dan kerusakannya. Maka hari ini dia rusak, ada pula lagi kawan yang merusak. Sebab apa? Sebab dia rujuk kepada orang yang bukan ahli. Dan yang ketiga, hendaklah kita pastikan bimbang tadi itu, di mana kita baca sejarah Nabi Allah Yaqub. Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 133. Rujuk sana. Syuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Ini tentang ilmu yang pasti nih tuan-tuan. Nabi Allah Yaqub itu pun merasa bimbang. Apa kata Allah di sana? Tatkala Nabi Yaqub itu sudah hampir kematiannya, dia merasa bimbang terhadap anak-anaknya. Saking bimbangnya dia kumpulkan anak-anaknya. Kemudian Nabi Yaqub berkata, "Wahai anak-anakku sekalian, kalau nanti ayahmu ini sudah pejam mata, mana sudah meninggal, ma ta'buduna min ba'di, apakah yang kalian sembah kalau ayah sudah meninggal?" Ketika itu anak mereka menjawab dengan jawaban yang betul-betul menyenangkan hatinya. Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa ilaha wahida wa nahnu lahu muslimun. Artinya apa? Wahai ayah, jangan bimbang. Kalaupun ayah sudah memejamkan mata meninggalkan dunia ini, kami tetap berpegang teguh kepada agama Ibrahim, Ishak dan Yakub, dan kami pastikan menyembah Allah Tuhan yang Esa. Hilang kebimbangan. Tuan-tuan, tidakkah kita bimbang nih nak meninggalkan anak-anak kita ini? Adakah ilmu yang anak kita miliki itu benar adanya? Adakah salat yang anak kita buat itu benar adanya? Adakah bacaan-bacaan Quran yang anak kita baca itu benar adanya? Adakah puasa-puasa yang dibuat itu benar adanya? Tentu harus bisa bimbang. Bagaimana nanti kalau kita memejamkan mata? Ilmu yang dipelajari anak kita itu pun kita tidak pernah tahu. Malah tidak ambil tahu langsung. Makanya banyak hari ini anak-anak yang menuntut ilmu, yang ilmunya menyeleweng, ibu bapaknya tidak tahu. Sebab apa? Tidak pernah merasa bimbang, tidak pernah ambil tahu. Oleh karena itu tuan-tuan, Nabi tadi berlindung kepada Allah, jangan sampai memiliki ilmu-ilmu yang tidak bermanfaat. Dalam arti kata lain, ilmu ini tuan-tuan bagaikan pisau. Kalau kita belajar tasawuf, ada tajuknya afatul ilm, maknanya bahaya-bahaya ilmu itu ada. Sebab ilmu itu seperti pisau katanya. Pisau kalau digunakan potong sayur, potong buah, baiklah dia. Tapi kalau pisau itu digunakan merodok orang, membunuh orang, apa jadinya? Begitu juga dengan media-media elektronik hari ini, internetnya, WhatsApp dan sebagainya. Itu tidak salah, yang salah kita. Menggunakan salah penggunaan. Sama juga dadah itu bukan salah. Allah ciptakan dadah itu, Allah tumbuhkan dadah, betul enggak? Tapi kita biasanya itu penyalahgunaan dadah, bukan salah, penyalahgunaan. Nah, oleh karena itu tuan-tuan, menunjukkan harus pasti ilmu itu yang betul tadi. Pertama sekali apa? Merasa diri kurang ilmu. Yang kedua, ada perasaan bimbang dengan ilmu yang ada, yang kita perolehi. Atau juga saya katakan, kita nak belajar pun, pastikan sama siapa kita belajar. Ilmu apa yang kita pelajari. Itu makanya di Singapura kita ini ada ARS tuh. ARS maknanya apa itu? Asatizah Recognition Scheme. Kenapa itu? Sebab kita takut ada penyelewengan-penyelewengan.
Sedangkan kita ada tapis punya tapis macam itu pun masih lagi banyak penyelewengan-penyelewengan di Singapura. Walaupun Singapura ini kecil, small macam itu tuan, tapi banyak juga berputar, beredar ajaran-ajaran yang menyongsong itu. Padahal boleh katakan seluruh masjid di Singapura ini ada kelas-kelas pengajian agama. Asatidzah setiap tahun bertambah di Singapura. Pun masih ada lagi ajaran-ajaran yang menyeleweng, yang menyongsong itu tuan. Tapi ini apa? Sebab kita ibu bapa kadang-kadang tidak ada kerjasama dan tidak pernah merasa bimbang terhadap anak-anak kita. Sepatutnya kita mesti bimbang sebab mereka inilah generasi penerus. Bagaimana Islam ke depan? Pastikan anak-anak kita hari ini. Sebab mereka lah sebagai generasi penerusnya. Untuk itu sekali lagi saya mengajak kita semua, pastikan ada perasaan kurang ilmu dan pada masa yang sama ingin menambah ilmu. Dan juga hendaklah senantiasa bimbang dengan ilmu yang kita perolehi, benar atau tidak, bermakna kita perlu rujuk kepada yang ahli. Kemudian ilmu itu adalah pasti, dia bukan merasa. Jadi kalau ini kita pahamkan, insyaAllah kita akan selamat dunia, selamat akhirat. Dan ilmu kita yang tak seberapa itu insyaAllah, tapi bermanfaat adanya. Sekian barangkali dapat disampaikan malam ini. Lebih dan kurang mohon dimaafkan. Saya akhiri dengan ucapan wabillahi taufiq wal hidayah waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para jemaah sekalian, begitulah yang telah dijelaskan oleh Ustaz Ahmad Dahri tadi. Sememangnya ilmu itu haruslah dipastikan ilmu yang benar dan sumbernya juga harus daripada yang benar. Kerana jika ilmu itu sudah tidak benar, yang lainnya juga tidak akan benar. Dan mungkin tambahan daripada itu, kita juga harus memastikan cara kita juga menyampaikan ilmu itu harus juga dengan cara yang benar, dengan penuh hikmah dan bukan mengkondem orang. Mudah-mudahan dengan segala ilmu yang kita dapat yang bermanfaat bagi kehidupan kita, menjadikan kita umat yang lebih berakhlak mulia dan juga berilmu benar. Amin ya rabbal alamin. Untuk menutup majlis ini, saya mempersilakan kembali kepada Datuk Ustaz Ismail Khamus untuk membacakan doa penutup Ustaz supaya majlis kita ini diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dipersilakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Ya sahbihi ajma'in. Allahumma ya rabbana ya rabbana ya rabbana la tad'na fi maqamina hadza zaman illa ghafarta wa la hamman illa farajta. إذا قضيته ولا مريضا شفيته ولا فقيرا ولا مسكين إلا أغنيته ولا ضالا إذا هديته ولا جائلا إلا علمته ولا عدوا إلا خذلته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة برضا والنافع السلام إلا قضيت وأسرتها اشرح صدورنا بالصالحات أعمالنا يا مولانا يا رب العالمين ومجرنا هذا يا مرحوما معصوما لا تدع فينا ولا معنا ولا أمين ولا شهيد ولا مكتوبا ولا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله. Taqabbalallahu minkum minna minkum afwa karim. Bagi sekalian, sekali lagi kami daripada Ahmad Dahri Services mengucapkan jutaan terima kasih atas segala sokongan yang tuan-tuan dan puan-puan berikan. Dan di samping itu juga kami memohon maaf jika ada kekurangan dalam kami melaksanakan acara pada malam ini. Dan akhir sekali, sempena kita menyambut bulan Ramadan yang tidak akan lama lagi tiba ini, saya pribadi yang mewakili pihak Elias mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa sekaligus insyaAllah merayakan Idul Fitri juga. Dan akhir kata daripada saya, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.